Ystafell Yr Ymlusgiaid, Pennod 12. Rwy'n addo i chi mai dyma'r tro olaf y byddai'n defnyddio'r ymadrodd yn y cyfamser. Ond wn i ddim am ffordd arall o fynd â chi nôl i'r foment pan oedd Claus newydd egwyro i Mr Poe beth oedd sy'n ei olygu wrth ddweud aha, gan wneud i bawb droi i edrych ar Steffano. Edrychai sy'n hynod fodlon. Edrychai Claus yn hynod benderfynol. Edrychai Mr Poe yn hynod grac. Edrychai Dr Lucafont yn ofidus. Anodd dweud sut olwg oedd ar y wiber farwol ar y naw, achos dyw hi ddim yn hawdd darllen wynebau nadroedd. Cadw'n dawel wnaeth Steffano yng nghanol hyn i gyd, gan edrych o un i'r llall heb allu penderfynu a oedd yn mynd i gyfaddef popeth, sy'n golygu dweud wrth bawb mae Iarll Olaf oedd a bod rhyw drygioni ar droed ganddo, neu barhau a'i dwyll, sy'n golygu dal i ddweud celwydd ar ôl celwydd ar ôl celwydd. Steffano, meddai Mr Poe o'r diwedd, a phesychu i'w hancas. Arhosodd Claus a sy'n ddiamynedd iddo barhau. Steffano, eglurwch eich hun. Rydych chi newydd ddweud eich bod yn arbenigwr ar nadroedd, ond ychydig amser yn ôl roeddech yn dweud na wyddech chi ddim byd amdanyn nhw. Pa hun yw hi am fod? Pan ddywedais i na wyddwn i ddim am nadroedd, meddai Steffano, ro'n i'n bod braidd yn wyraidd. Nawr, os gwnewch chi fesgysodi i, rhaid i mi fynd allan am foment. Bod yn wyraidd, boethiodd Claus. Dweud celwydd fydde'n nes at y gwir. Celwydd gi a llofrydd ydych chi. Lledodd llygaid Steffano a chafychodd ei wyneb mewn dicter. Does da ti'r un prawf o hynny, meddai. O oes, meddai'n llais o gyfeiriad y drws. Trodd pawb i weld Violet yn sefyll yno gyda gwên ar ei hwyneb a'r dystiolaeth yn ei breichiau. Yn fuddugoliaethus, cerddodd ar hyd Ystafell Yr Ymlusgiaid i'w phen pellaf, lle roedd y llyfrau a ddarllenodd Claus am fambar y fall yn dal yn bentwr. Dilynodd y lleichi ar hyd y rhesi o gewyll. Gosododd Violet y gwrthrychau i gyd yn rhes ar ben y bwrdd, y ffiol wydyr gyda'r caeadrober caeedig, y chwistrell gyda'r nodwydd finiog, y pentwr bychan o bapurau wedi'i plygu, y cerdyn wedi orchuddio a phlastig trwylo, y drych llaw a'r cadach i roi powdwr ar wyneb. Beth yw'r holl bethau yma, gofynnodd Mr Poe, gan chwifio i law i gyfeiriad y bwrdd. Y pethau hyn, meddai Violet, yn reit ffurfiol, yw'r dystiolaeth y does i o hyd iddi yng nghes Steffano. Fy eiddo personol i yw'r ces, meddai Steffano. Does gen ti ddim hawl cyffwrdd ynddo. Roedd e ar glo ac rwyt ti'n ferch anghwrtais iawn. Roedd hi'n argyfwng arna i, atebodd Violet yn hyderus. Felly fe ddyfeisiais i declyn syml i agor y clo. Mawredd dad, meddai Mr Poe. Dylai merched sydd wedi magu'n dda ddim gwybod sut i'w wneud y fath beth. Be nesa? Mae fy chwaer wedi cael ei magu'n dda, meddai Claus, ac mae hi'n gwybod sut i'w wneud pob math o bethau. Gwych, meddai sy'n, sy'n swnio'n union fel gwych, a dyna oedd hi'n bwriadu i ddweud, siŵr o fod. Wel, rhaid trafod hynny ymhellach rhywbryd eto, meddai Mr Poe. Nawr, dos yn dyflaen. Pan fu Wncl Mawd farw, roedd Claus a sy'n a minnau'n drist iawn, ond roedden ni hefyd yn amheus iawn. Doedden ni ddim yn amheus, torrodd Claus ar ei thraws. Mae amheus ond golygu bod ag amheuon, ond doedd da ni ddim amheuon o gwbl.
Ddiwydden ni'n bendant ei fod wedi cael ei ladd gan Steffano. Dwy pyr, meddai Dr Lucaphont. Fel yr eglurais i ar y pryd, damwain oedd marwolaeth Dr Mawdwyn. Fe ddihangodd mambar fach o'i chaich a'i gnoi, a dyna ddiweddar ni. Maddeuwch i mi, meddai Violet, ond nid dyna'r diweddar ni o bell ffordd. Mae Claus wedi darllen y cyfan am fambar fach, a sut y bydd hi'n lladd. Aeth Claus draw at y llyfrau, a chodi'r gyfrol oedd ar ben y pentwr. Roedd wedi nodi'r dudalen bwysig a darn o bapur, a throdd at y darn i'w ddarllen yn sydd. Un o nadroedd mwyaf angheuol yr hemisffer yw mambar fach, darllenodd yn uchel. Mae'n nodedig am ei gafael mileinig o ddi-iwdio wrth dagu hysglyfaeth. Cyprysur y gallu hwn a'i gwenwyn marwol i greu golygfa hynod ysgeler, gan ei bod yn gadael lliw fel y facddu ar bawb a leddir ganddi. Rhoddodd y llyfr i lawr gan droi at Mr Poe. Mae golygfa ysgeler yn golygu, ddiwyddon ni'n iawn beth yw golygfa ysgeler, gwaeddodd Steffano. Yna fe fydd pawb a welodd yr olygfa yn yr ystafell hon ar ôl lladd Wncl Mawd yn gwybod nad mambar fach a'i lladdodd, meddai Claus. Doedd dim lliw fel y facddu ar ei groen, roedd e'n welw. Digon gwir, meddai Mr Poe, ond dyw hynny ddim yn golygu ei fod wedi cael ei lofruddio. Efallai bod y neidr arbennig hon braidd yn ddiog a ddim yn tagu ei hysglyfaeth, meddai Dr Lucaphont. Mae'n fwy tebygol mae'r pethau hyn ar y bwrdd laddodd Wncl Mawd, meddai Violet. Cododd y ffiol wydyr. Gwenwyn mambar fach sydd yn y ffiol hon, yn ôl y label, ac mae'n amlwg iddi ddod o'r cabinet lle roedd Wncl Mawd yn cadw'i holl samplau. Yna cododd y chwistrellydd. Dyma ddefnyddiodd Steffano, Olaf, i chwistrellu'r gwenwyn i gorff Wncl Mawd. Yna, torrodd dwll arall yn y croen, i wneud iddo amddangos fel petai'r sarf wedi ei gnoi. Ond ro'n i'n meddwl y byd o Dr Mawdwyn, protestiodd Steffano. Doedd gen i ddim i'w ennill o'i ladd. Mae ambell gelwydd mor hirt fel mae'r peth gorau i'w wneud yn ei anwybyddu'n llwyr. A dyna wnaeth Violet. Aeth yn ei blaen, heb dalu unrhyw sylw. Fel y gwyddom ni i gyd, pan fyddai'n cyrraedd fy mhen blwydd yn 19, fe fyddai'n etifeddu ffortiwn y Baudelairiaid. Ond mae Steffano am ddwyn y ffortiwn hwn, a byddai'n haws o lawer iddo wneud hynny yn rhywle anghysbell fel Peryw. Cododd y pentwr o bapurau. Tocynnau ar gyfer y Prospero yw rhain. Mae'n gadael yr harbwr tesog heddiw am 5. Ar y ffordd i ddal llon oedden ni pan fwrwodd jeep i mewn i gar Mr Poe. Ond fe rwygodd Wncl Mawd docyn Steffano i Beryw, meddai Claus, gan edrych yn ddrysglyd. Fe welais i yn gwneud hynny fy hun. Digon gwir, cytunodd Violet. Dyna pam roedd yn rhaid iddo gael Wncl Mawd allan o'r ffordd. Fe laddodd ei Wncl Mawd, oedodd Violet am eiliad gan grynu trosti. Fe laddodd ei Wncl Mawd, a chymryd y cerdyn hwn wedi orchuddio a phlastig tryloio. Cerdyn aelodaeth Wncl Mawd o'r gymdeithas herpetoleg yw hwn. Cynllun Steffano oedd esgus mae fe oedd Wncl Mawd mynd ar fwrdd y Prospero o dan yr enw hwnnw a'n cipio ni i Beryw. Ond allai ddim a deall siwt yn y byd oedd e'n gwybod am eich ffortiwn chi yn y lle cyntaf, pendronodd Mr Poe. Am mae Iarll Olaf yw meddai Violet yn ddiamynedd. Roedd hi wedi hen laru gorfod dweud drosodd a throsodd yr hyn oedd yn amlwg i chi a fi, a hi a'i brawd a'i chwaer, yr eiliad y cyrhaeddodd Steffano y tŷ. Mater hawdd iddo oedd eillio i ben a'i ail a thyfu barf, ond yr unig ffordd y gallai guddio'r tatŵ
oedd trwy rhoi powdr drosto gyda help y cadach a'r drych ma. Mae colir ar hyd ei bigwrn i gyd mwyn cuddio'r llygad. Fentrai y byddai'r cyfan yn dod bant petai ni'n rhwbio'r bigwrn yn galed. Syniad hollol wallgo, brwyddodd Steffano. Gawn ni weld am hynny, atebodd Mr Poe. Nawr te, oes gan rywun gadach? Sgen I run, atebodd Kraws. Na finne, atebodd Violet. Gwciw, atebodd Sunny. Wel, dim cadach, hen dro. Rhaid I ni roi ffidiw yn y to felly, meddai Dr Lucafont. Ond cododd Mr Poe ei fus i'r awyr fel arwydd o obaith. Mawr ryddhad i'r Baudelairiaid, aeth i'w boced a thynnu hancas ohoni. Eich pigwr yn chwith, os gwelwch yn dda, meddai, mewn llais cadarn. Ond fe ddiwch chi'n pesochi honna drwy'r dydd, dechreuodd Steffano. Mae hi'n llawn germs. Os taw chi yw'r person maen nhw'n honni ati chi, meddai Mr Poe, germs yw'r lleiaf o'ch gofidiau. Eich pigwr yn chwith, os gwelwch yn dda. Ysgyrnygodd Steffano. A dyna, diolch byth, y tro olaf y byddwn ni'n gorfod defnyddio'r enw ffug hwn. Cododd odrau drowsus rhyw fymryn fel bod ei bigwrn yn y golwg. Aeth Mr Poe ar ei gwrcwd a dechrau rhwbio'r croen. Ddigwyddodd ddim byd am foment, ond yna, fel y bydd pelydrau'r haul yn dechrau tywynu drwy'r cymylau ar ôl glaw trwm, dechreuodd siap llygad yn ddangos. Daeth yn gliriach ac yn gliriach, nes ei fod mor amlwg ar dydd. Yn union fel yr arferau edrych, pan oedd amddifaid yn byw yn hy Iarll Olaf. Rhythodd Violet, Kraws a Sunny ar y llygad, a rhythodd y llygad yn ôl arnyn nhw. Am y tro cyntaf yn eu bywydau, roedd y Baudelairiaid yn falch o'i weld.